Pa kumpra un laptop antes tabata un desishon bastante direkto. Bo tabatin ku skohe entre sea un Windows laptop òf un MacBook. Pero ku e preisnan mas barata i tambe e aserkamentu similar, Chromebooknan a bira un eskoho mas sabí kompará ku e laptopnan regular. Anto no papia mes dje Chromebooknan ku tin for ku ta ofresé spesifikashonnan poderoso ku nan display i nan keyboardnan briante. Den e video djawe nos lo bai kombersá un ratu tokante e diferensianan ku tin entre e Chromebooknan i e Windows laptopnan pa asina yuda bo tuma un desishon informá promé ku bo sali bai kumpra unu. Ora ku mi menshoná laptop esei ta inkluí tantu Windows komo Mac OS laptopnan. Pero pa mas fásil lo mi kompará Chromebooknan ku Windows laptop. Un Chromebook eigenlijk ta un laptop ku ta dos den unu ku ta drai riba e operating system di Google Chrome. E hardware por pase kualke otro laptop, pero e sistema di operashon aki basá riba web browsing ta un eksperensia diferente for di laptopnan ku ta basá riba Windows ku Mac OS ku bo a kustumbrá kuné. Sea ku bo ta konsiderando di switch pa unu for di un laptop di Windows òf bo ta planeando pa kumpra unu, ata aki algun pro i kontra dje Chromebook. E pronan. Chromebooknan típikamente ta mas barata apesar ku tin algun hopi karu efo manera Google su Pixelbook Go anto tambe Samsung su Galaxy Chromebook. Esei ta si bo ke kumpra eseinan naturalmente. Pa loke ta e diseño, Chromebooknan ta diseñá pa ta mas licht, mas liher i nan tin un bida di bateria ekselente pa mayoria parti. E sistema di operashon ta hopi liviano riba e rekursonan, pues e ta drai mas mihó riba hardware mas abou kompará ku loke Windows si ta eksigí. Hopi Chromebook tin un stylus òf pa barata supòrt pa stylus, loke ta hasi nan ideal pa si no transkirbi na man òf pa pinta skèchnan. Huntu ku esei, mayoria kos den Chromebook ta wardá den cloud. Pues, si bo tin ku delete tur kos riba un mashin, lo bo no pèrdè ningun di bo datanan. Debí ku Chromebook ta basá riba internet promé, bo ta traha direktamente for di bo internet browser i tambe bo por instalá aplikashonnan di Android riba dje. Ban pa e kontranan. E promé kos kontra ta ku tin mas tantu tipo di limitashonnan di aplikashon ku bo por drai riba un Chromebook. Esei ta spesialmente aplikashonnan profeshonal i mas komun. E bentaha di Chromebook mesora ta disminuí si e preis di aparato ta subi i nan ta mara bo na akount di Google. Pues, bo mester tin un Google akount pa bo por usa un Chromebook. Awor, laga nos papia tokante e pro i kontranan di un laptop di Windows. Pro, E promé kos ta ku bo por drai un kantidat mas grandi di software kompará ku Chromebook. Di dos ta, Windows su laptop tin supòrt pa mas hardware manera printer, scanner i kosnan por estilo. Anto, mas altu e preis ta, mas mas banko bo ta haña pa bo plaka ku un laptop di Windows kompará Ku loke bo por haña ku un Chromebook? E kontranan awor. Windows ta usa mas rekurso i ta rekerí hardware mas karu pa e por drai bon. Debí na e diferensianan di hardware, hopi aparatonan di Windows mas barata no tin un hardware nèchi manera por ehèmpel display ku touchpad manera un Chromebook si tin den e mesun rango di preis. Tambe nan ta rekerí mas power pa traha. Pues, Laptopnan di Windows den e mesun rango di prijs lo tin menos bida di bateria kompará ku un Chromebook. I finalmente, Windows tin e habilidat pa warda bo data den cloud, pero hopi kos ta ainda ta di save riba e mashin mes lokalmente. Pues, tin chèns ku bo por pèrdè data si bo tin problema ku bo kòmpiuter. Konklushon ta lo siguiente, Si bo ta un studiante ku mester hasi anotashonnan òf bo ta un persona ku mester di un kòmpiuter fast i ku un bida di bateria largu ku lo kosta bo un kantidat di plaka rasonabel, e ora ei Chromebook lo por ta pas pa bo propósito. Pero si bo ta un hende ku ta focus primeramente riba gaming òf bo tin produkshon di multimedia manera ami, òf bo mester drai un aplikashon spesífiko di Windows, anto bo no ta wòri bo kabes ku bateria, preis, anto e ora ei ta un laptop di Windows òf Mac ta e kaminda pa bai. Tur kos ta dependé di bo nesesidatnan primario. Pues, kua lo bo kumpra? Un Chromebook òf un Windows laptop? Pues esaki ta e breakdown di Chromebook versus Windows òf Mac laptop. Si bo haña e video aki útil, duna un thumbs up, share ku bo amigunan i komentá abou pa laga mi sa kiko ta bo pensamentunan. Anto no lubida di dal e boton di subscribe. Hasi sigur pa bo no pèrdè e siguiente video. Nos ta topa djabièrnè awor riba e otro channel Tech Room. Ayo!